Tariki ya 17 Nyakanga duhimbaza abatagatifu Alegisi, Sperati uwahowe Imana, Vestina uwahowe Imana, Enodi umwepiskopi, Generosa uwahowe Imana, Marcelina umubikira, Donata uwahowe Imana, Arileta umubikira n'uwahowe Imana, Teresa, Carolina na Lota. Turahimbaza mutagatifu Alegisi wabayeho ahagana muri 500. Mutagatifu Alegisi yabaye ikirangirire cyane mu myaka y'agasusuruko ka Kiliziya. Ibyo bamutekerezaho icyakora ntawe ubyemeza rwose ko ari ukuri ni ibi. Alegisi ngo yari mwene Ofemi na Agaraye b'Abaromani. Ngo Alegisi bamuhase kurongora atabishaka, nuko nijoro ubukwe bwe bumaze gutaha aracika, acika atarabonana n'umukobwa, ngo aba mu mahanga imyaka 17. Yagarutse kwa se, ntihagera n'umwe umumenya. Bamumenye amaze gupfa, nabwo bamumenyeshwa n'urwandiko ruvuga uwo ari we basanze mu myambaro ye. Inama twamukomoraho niyo kwerera aho Imana yatubibye. Aho turi hose tubasha kuhabera abatagatifu. Abandi batagatifu bizihizwa uyu munsi: i Karitaji turahimbaza mutagatifu Siperati, Vestina, Donata, Generosa na bagenzi babo bahowe Imana ku ngoma ya Komodi. I Pavi mu Butaliyani turahimbaza mutagatifu Enodi umwepiskopi. I Milani mu Butaliyani turahimbaza mutagatifu Marcelina umubikira, yari mushiki wa mutagatifu Ambrose. Mwabiteguriwe kandi mubigezwaho na Andre, Holy Land TV Rwanda. Mugira amahoro.